Ӕрбадут. Абон талатӕн дӕртӕ сты, иннӕ хатт та сымах. Цӕмӕй, цӕмӕй дын ӕххуыс кӕнӕм лӕгӕй, цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм. Бакӕнӕм. Цу. Чызджытӕ пирын, ӕлвисын, алцыдӕр цы зонӕм, уый бацамондзысты. Ӕз фыццаг дӕн. Талаты къорд чи сарӕзта, Ирыстон нӕ, фӕлӕ, дам, Цӕгат Кавказ дӕр ахӕм къорд нӕмай. Мӕ мӕ фӕнды мӕ фӕдыл куы цӕуиккой иннӕтӕ, мӕ мӕ куыстмӕ иннӕтӕ дӕр кӕстӕртӕ куы бахӕлӕг кӕниккой ӕмӕ хорз уаид, алы скъолайы дӕр ахӕм къорд куы фӕзынид. Сывӕллон адӕмы хсӕнмӕ куы нӕ цуа ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад куы нӕ вдиса, уӕд рӕзгӕ дӕр нӕ кӕны. Стӕй йӕ сывӕллон не мбары, йе цӕмӕ сахуыр кӕна, къуымбилы куыст цы уыди, цӕмӕ йӕ сахуыр кӕна, алдымбыд куыд кӕнгӕ у, цӕмӕ хъӕуы. Лӕппутӕ цъилтӕй хъазыдысты, цӕмӕ хъӕуы уыцы хъазтӕттӕ уый, мӕ мын цӕттӕ вӕййынц мӕ чызджытӕ. Мӕнӕ абон федтат, стыр бӕрӕгбон нӕ уыди, мӕ зӕгъӕм, алдымбыд чи кӕны, уымӕн ӕй бафӕдзӕхстон, исчи дӕ куы афӕрса, цӕмӕн кӕныс, куыд кодтай, бацамон хъуад хъуамӕ цӕттӕ уой. Чи мын ӕй зӕгъдзӕн, цы хуыйны ацы кӕхц? Мӕ гыццыл чызг уацамонгӕ, ӕмӕ зӕгъут ӕй уе ппӕт дӕр. Уацамонгӕ. Нӕ йӕ фехъуыстон хъӕрдӕрӕй. Уацамонгӕ. Кӕм федтам ма уацамонгӕйы ныв, айразмӕ уын ӕй ӕвдыстон. Дунейы кӕцы сывӕллӕтты журналы равдисын? Чи рхъуыды кӕндзӕн уыцы журнал? Ногдзау. Мӕнӕ цы зондджын чызги. Уӕдӕ абон ӕз ӕрбахуыдтон ардӕм Ногдзау сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕйы. Бузныг уын, тынг ӕхсызгон мын у абон сымах хуызӕн хорз сывӕллӕтты размӕ уазӕгуаты кӕй хуынд кӕй ӕрцыдтӕн, уый. Ӕгайтма нӕ фыдӕлтӕй нӕм хӕзнайы цы баззад, уыдон ахуыр кӕнут, уӕ къух сыл нӕ исут, семӕ зонгӕ кӕнут. Ахсджиаг у тынг, нӕ куысты нӕ къордмӕ арӕх уазджытӕ кӕй ӕрбацӕуынц Ирыстоны зындгонд адӕм. Замманай сывӕллӕттӕ, удгагайы хуызӕн сывӕллӕттӕ. Бузныг, бузныг. Зындгонд адӕмимӕ мӕ сывӕллӕтты тынг зонгӕ кӕнын, уымӕн мӕ фыссӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, уыимӕ сывӕллон афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ куы фембӕла, уӕд ын уый фӕстӕ тынгдӕр зын ныгъуылдзӕн йӕ ныхас дӕр. Стӕй не рфыссӕгимӕ йӕхимӕ куы фембӕла, уӕд ын йе мдзӕвгӕ дӕр цыма хуыздӕр, йӕ уацмыс дӕр ын хуыздӕр бамбардзӕн, ме зӕрдиагдӕрӕй бакӕсдзӕн. Уый тыххӕй сӕ ӕз арӕх хонын мӕнӕн мӕ рауагъдонтӕй иу дӕр ахӕм нӕй, мӕ Цыбырты Людвигимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ чи нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ Людвигы ӕмдугон куы уай, Хъуыссӕты Зӕринӕ нӕм арӕх нӕ фембӕлдтыты вӕййы, ӕмӕ сӕ ӕз ахӕм зындгонд ӕмӕ ахӕм куырыхон адӕмимӕ зонгӕ кӕнын лӕгӕй-лӕгмӕ. Федтон, куыд кодтой сылгоймӕгтӕ ацы куыст. Мӕ нӕ Розӕйӕн аргъ нӕ Розӕйӕн. Розӕ ахӕм диссаджы куыст кӕны, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куы архайдтой, уыдон сӕ зонын кӕны. Это историю познают. Они уымӕ кӕнынц патриоттӕ, патриоттӕ. Они чувствуют родню. Цы кусут чызджытӕ, хистӕр чызджытӕ ӕмӕ уӕ сызгъӕрин къухтӕй? Мах кусӕм ӕмпъузӕнтӕй хъӕццул. Ӕмпъузӕнтӕй хъӕццул хуыйӕм. Алы кълас дӕр нын феххуыс кодтой. Кӕстӕртӕ раксут-ма, мӕнӕ ахӕм ӕртӕкъуымдонтӕ бахуыдтам. Видели, детки? Лоскутное одеяло, ӕмпъузӕнтӕй хъӕццул. Мӕ уыимӕ базыдтам бирӕ ног дзырдтӕ. Хӕцъил, судзин, ӕндах, ӕндахы хал, дыдагъ, ӕлхынцъ, рӕтыд, уӕлӕфтау хуыд. Тынг бирӕ ног дзырдтӕ сахуыр кодтам. Талаты нысантӕ сын ӕз не вӕрын, фӕлӕ сын афтӕ загътон, мӕ зонындзинӕдтӕн нысан аргъ скӕндзӕн цард. Мӕ мын афтӕ темӕгайӕ ныффыссынц сӕ тетрӕдты. Афтӕ темӕ мӕнӕ къона, мут, мӕсыг. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ бахъуыды кӕнынц. Таурӕгъ сын куы радзурын, уӕддӕр таурӕгъмӕ гӕсгӕ ныв акӕнынц. Ой, вӕййы кӕцыдӕр 10 минут, 5 минут, нӕ. Видов деятельности творческого объединения больше всего мне нравится работать с шерстью. В хозяйстве наших предков важное место занимали домашние кустарные промыслы. В настоящее время появилось много ателье, шьющих модную одежду. Мӕнӕ ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕтты цас базонынц мӕ ноджы ма куы фӕбадӕм, уӕд вӕййы афтӕ горӕты фестивальты цалдӕргай сахатгай. Мӕ уӕд авдӕны зарӕг дӕр уым фӕахуыр кӕнӕм фылдӕр Онайы зарӕг. Онай, Онай, хорз чызджы лӕджы бахатыр кӕнут, хорз лӕджы нымӕт у. Заработалась Роза Борисовна. Мӕнӕн мӕхицӕн цӕй хӕрзиуӕг федтат? Мӕнӕн мӕхицӕн ницы хӕрзиуӕг и. Ис хӕрзиуджытӕ сывӕллӕттӕн. Мӕнӕ фестивальты, конкурсты, кӕдӕм ацӕуӕм, уорты нӕм ис бирӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сын сӕмбырд дӕр кӕнын сывӕллӕттӕн. Ирӕдон сты ацы дыууӕ азы уӕдтӕ нӕ. Мӕнӕ мӕм уыди ахӕм дзӕбӕх чызджытӕ Халлаты Индирӕ. Индирӕ Америкӕйы цӕры ныр ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕрмдӕсныдзинад амоны. Ёй, дам, мын хуыздӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ радта. Мӕнӕ Талаты Егицлермӕ цы зонындзинӕдтӕ радта, уыдонӕй бахъуыдысты. Мӕ адон сты иууылдӕр мын афтӕ Индирӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Баситы Лаура ӕртӕккӕ дӕр Талатӕ исты архайды куы вӕййынц, мӕнӕ дард фӕндагыл цӕуын хъӕуын дӕр, уӕд Лаурамӕ бадзурын, мӕ Лаура ӕнӕзивӕг мемӕ рацӕуы. Цыбырты Камила у фехтование стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ Камилӕйы махмӕ не вдӕлы, фӕлӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ Камила фӕцыди немӕ. Иу хатт афтӕ дӕр уыди, театры мах ӕвдыстам пиргӕ куыд кодта, афтӕ йӕм ӕрбадзырдтой, Камила дӕр ахызт у, Гамидбанкы та хъуамӕ фехтование ерысты уыдаид. Ӕмӕ ӕд разгӕмттӕй афтӕ уыцы фӕзы куыд лыгъди размӕ, хойӕ дӕр мӕ цӕстытыл уайы. Тых чи дӕтты, тых чи дӕтты, уыдон. Науи та фестиваль федтам тынг арӕх ацӕуын мӕхӕдӕг ӕндӕр сахартӕм дӕр. Ӕмӕ иом мын ис хӕрзиуджытӕ мӕнӕ кӕмӕй дӕн сӕрыстыр. Ацы азмӕ схорзӕхджын кодтой Расул Гамзатовы сӕдӕазмӕ мын радтой мӕнӕ ахӕм майдан. Стӕй уӕд та у ацы аз педагог-наставник аз нӕу. Ахуыргӕнӕджы куыст цӕмӕн равзӕрстон? Нӕ йӕ взӕрстон. Ахуыргӕнӕджы куыст мӕхӕдӕг равзӕрстон. Ӕз Краснодары институт культуры фӕдӕн. Хъуамӕ куыстаин Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ Бӕтӕхъойы Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Зын уыди, хъӕуккаг скъоламӕ бахаудтӕн ӕнӕнхъӕлӕджы ног Бӕтӕхъойыхъӕу. Цынал хатт дӕр бузныг фӕзӕгъын, адӕймаг йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй къуылымпыдзинӕдтӕ куы райстаид, ныхмӕлӕуд исты куы уыдаид, уӕд мӕ зӕрдӕ фесхъиудтаид ӕмӕ та уырдыгӕй дӕр рацыдаин. Уӕдӕй фӕстӕмӕ афтӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйады мӕхи фӕлварын райдыдтон, мӕхиуыл кусын райдыдтон. Университетмӕ дӕр уӕд бацыдтӕн истфакмӕ. Уӕвгӕ дӕр ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыди мах ӕмӕ энциклопедион зонындзинӕдтӕ кӕмӕ уыди, афтӕ рӕстӕг куыд цыди, нӕ, уӕд мӕхицӕн загътон, историйы цыдӕртӕ мӕхӕдӕг дӕр не мбарын, йе та сӕ куыд ӕмбарын, афтӕ дзурын сӕ мӕ бон нӕу. Ӕмӕ ацы царды тынгдӕр цӕуыл ууӕндын, уыцы куыст кӕнын. Ацы скъоламӕ ӕрбахаудтӕн ӕз 20 азы дзы кусын. Ер скъолайы сывӕллӕттӕн ахуырадон программӕйы предметтӕн алы предметӕн дӕр и паддзахадон программӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг уыцы программӕ ӕххӕст кӕны. Талаты мӕнӕ хер мӕ куыстӕн та паддзахадон программӕ нӕй. Программӕ мӕхӕдӕг кӕнын азӕй-аз фӕлваргӕйӕ, азӕй-аз агургӕйӕ. Батыразӕй дӕр афтӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ рохуаты чи баззад нӕ фыдӕлтыккон хабӕрттӕй, Феодон сног кӕнон, уыдон сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдыл ӕрдарон. Къостайы уацмыстӕ ӕппӕтӕй зындгонддӕр ӕмдзӕвгӕ сывӕллӕттӕн у Гино, Гино, гис, иугӕ дынами, хъарм фӕлмӕн кӕрц дары, къонайыл хуыссы. Мӕ сывӕллӕтты куы бафӕрсӕм, къона цы у, Кӕрц цы у, уӕд ӕй нӕ зонынц. Мӕ сын ис ахӕм методикӕйы дзырдуатон куыст. Емӕ сын ахуыргӕнӕг радзурдзӕн дзырдуатон куыстӕй, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нӕ бамбардзысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ къона кӕм ма феной, артдзӕст кӕм и, астӕуарт кӕм и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ алы куысты хуызтӕ фӕлварын. Фӕлварын мӕнӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕн амоной. Фӕлварын фестивальты архайӕм. Сывӕллӕттӕ алчидӕр зоны куысты хуызтӕй, кӕцы специалист кӕм дӕ. О, чызджытӕ рацӕут-ма. Рацӕут, ӕркӕсут. Пирӕнтӕ къуымбил куысто кӕй темӕ у? Лиза, дӕ темӕ, нӕ? Музеймӕ куы бацӕуӕм, уӕд дзы экскурсовод нӕ вӕййы. Сымах дӕр ацы музейы экскурсоводтӕ стут. Ер Лиза къуымбилы куысты темӕй алцыдӕр зоны, мӕ сымахӕн амоны. Мӕнӕ ацы пирӕн у Ирина Савельевнӕйы мады пирӕн уыди. Уый зонӕм не ппӕт дӕр. Фӕлӕ уый фӕйнӕгӕй конд у, ахуырст у. Мӕнӕ ацы пирӕн мӕм Дыгургомӕй чидӕр сласта, уынутӕй ӕнӕхъӕн хъӕдӕй у. Ацы музейы къуым у фыццаг, кӕцымӕ ӕз бацыдтӕн кӕйдӕр фӕллоймӕ. Мӕн кӕдфӕнды дӕр бузныг фӕзӕгъын, Уримӕгты Сашӕ Бетъырбухы сӕрмӕ кусы. Науи та уыди археологон. Уымӕн ӕмӕ уый национ музейы куыста ӕмӕ йӕ равдыст, йӕ экспозици дӕр уыди авгы бын, ердӕром сты. Ӕз та дзы сарӕзтон ацы музейы этнографион радтон ахӕм уд. Стӕй нын у ацы музей иронау тӕлмац нӕма зонын, фӕлӕ тактильный музей хуыйны. Ома музей, кӕцыйы йӕ экспонаттӕй кусӕн ис. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕ талатӕ дзы иннӕтӕн амоной хъуамӕ. Ныр царды уӕлтӕм кӕсын, мӕ кӕстӕрты бынтон гыццылӕй райдайын хъӕуы йӕ уыцы ирондзинады хабӕрттӕм ӕмхиц кӕнын. Уымӕн ӕмӕ гыццыл сывӕллонӕн айсиу-айсиу кӕнын нырма ӕмӕ йӕм цинау кӕсы къаба дӕр скӕнын, ирон къаба, ирон дарӕс сын бахуыйын кодтон. Ӕмӕ уӕд сӕ фӕцалх кӕнын уыцы куыстыл, кӕд ӕмӕ уыдоны кары чызджытӕ ӕрмӕстдӕр тыччытӕй хъазыдысты мӕ къӕцӕлын чындзытӕй. Дыккӕгӕм къласы ахуырдзау кӕд федта, чи кӕд федта мӕ лвисгӕ кӕна, мӕ пиргӕ кӕна, фӕлӕ цард афтӕ рауад. Йе ртӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн ацы фӕстаг мӕйты ныййарджыты ӕрбахӕстӕг кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ махмӕ сты ныййарджытӕ, кӕцытӕ уыцы хабарӕй сты бынтон иппӕрд, уыцы фӕлтӕр бынтондӕр уыцы хабӕрттӕ уынгӕ дӕр нал фӕкодтой. Ӕмӕ кӕсын ӕмӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы йӕ сывӕллон искӕцы мадзалы куы бацархайы сценӕмӕ. Мӕнӕ нын Дзанайты Ольгӕ дӕр ахӕм рӕсугъд фадат радта ӕмӕ авдӕны зарӕг арион кӕнгӕ сывӕллӕттӕ сценӕмӕ рахызтысты гыццыл авдӕнтимӕ. Ис ныртӕккӕ техникон фӕрӕзтӕ, къордтӕ дӕр сын ис скӕнӕн, мӕ уыцы къордтӕ сын мӕнӕ ликбез куыд уыди, Революцийы фӕстӕ адӕмӕн скодтой ликбез дамгъӕтӕ ӕмӕ фыссын кӕсын сын амон. Ныртӕккӕ та скӕнын хъӕуы йӕ уыцы фӕлтӕрӕн, мӕнӕ нӕ ныййарджыты фӕлтӕрӕн ликбез, цӕмӕй ирондзинад сын амоной. Ӕмӕ уӕд нӕ телеуынынадӕй бирӕ ӕрмӕг, национ телеуынынады, газетты, журналты ӕрмӕг бирӕ, фӕлӕ сӕ чи кӕсдзӕн? Йе ргом сӕм цӕмӕй здахой, йӕ уый бакӕнын хъӕуы. Иумӕ, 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 иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Ехсӕй-иу сӕ бацавтой. Мӕн афтӕ-иу сӕ ехсӕй бацавтой, цӕмӕй кӕс-ма, Чермен дӕр ын кӕлӕнтӕ кӕны. Чи амбылдта? Сывӕллӕттӕй хъуамӕ куыд стыхсон, афтӕ мын гыццыл исты цӕуылдӕр куы атыхсын хицауадӕй, уӕд сывӕллӕттӕм бацӕуын ӕмӕ та мын цӕрын фенцондӕр вӕййы. Стӕй, куыд уый афтӕ зӕгъон, ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, уӕртӕ скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд мын цыма ӕнцондӕр уыди сывӕллӕттимӕ, ома уӕддӕр сӕ кар уыдтӕн ӕмӕ мӕм кӕд тыхтӕ дӕр фылдӕр уыди, кӕд сын афтӕ хъӕддых ныхас дӕр мӕ бон фылдӕр уыди, ӕмӕ мӕм цыма уӕд фылдӕр хъуыстой. Ныр адӕймаг кары дӕр, стӕй сыл кӕмдӕр ын тӕригъӕд фӕкӕндзынӕ. цӕмӕй, дам, историйы баззайа, уый тыххӕй хъуамӕ уай кӕнӕ фыд ӕвзӕр, кӕнӕ фыд хорз. Рауагъдонтӕ мын чи уыди, уыдон адӕймагӕн тых дӕттынц, уымӕн ӕмӕ йӕ мбарыс, хъӕуы дӕ куыст сывӕллӕтты. Афтӕ зӕгъон, мӕ семӕ арӕх ӕмбӕлын дон дӕр не вдӕлы, мӕн дӕр не вдӕлы. Цард цард у, ӕмӕ мыл афтӕ кӕм фембӕлынц, ӕнӕнхъӕлӕджы уым тынг бацин кӕнӕм кӕрӕдзиуыл. Куыд нӕ у ӕхсызгон, куы йе мбарай ацы адӕймагӕн йӕ гыццылӕй йӕ хъысмӕты ӕвӕрӕн бахастай, цӕуылдӕр ӕй сахуыр кодтай. Уый алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр у ӕхсызгон.